Oi khuna de ang saimano ano reply renani tabuk te nung nangjakliya phia moitu nardi ano yakarei nung besidin kaham tongoi manglak ignore ano khayei salsa khasiwana te tabule ani chaya simese nung nuksinai na waisa jora shakni chaya na bugosinai angkha lairi siwano tabuk ba ani chaya simese nung nuksinai phia nung thangmani yagulo ani laibo te koi phaigalak tabuk bukhani le okhre rikha phia ni ni sajangna si kok tongkho angkha nung saimanglak nung tasasidi angno sasiwana angkha nung saimangla nung tasasidi angno sasiwana tabule angte nono SMS rok bu khaigalak tabule angte nono disturb bu khaigalak dol rok norogi video no ki sasuk chajamu to unkai like te comment te share khai redi te norok ani channel na kata like to unkai subscribe khai bunadi hambai